Туннэ «Огыр-бугыр» программаын тӥ тодматскоды: туала эктон ӧръёс, хип-хоп, брейк-данс, хаус, урам эктонъёс туннэ модаын. Эктон тодматӥз егитъёсты. Марина но Владислав табере ӵошен экто. Мар со сыӵе бачата но кызьы сое экто, дышетском. Ми кутскиськом. Огыр-бугыр. Ӧвӧллэсь до конца ӧвӧл. Ба, Вероника. Мар-о? Умой тон мынӥськод но. Удмурт эктонын тыпыртон гинэ ӧвӧл, киосын но шонано, но то, что тон азбарлы сое возь. Шонертэм? Шонны трос уг яра. Мон, Егор, сыӵе быгатӥсько эктыны, мон сюанъёсын эктыны кутскисько ке, вань калык пайме вал мыным, а нош дискотекаын эктӥсько ке, мыным ваньзы шуо вал: «Вероника, тон танцор диско, тон сыӵе чебер эктӥськод». Так что вот. Основой является хип-хоп культура. В данном случае хип-хоп культура, которая под себя в разные периоды времени вобрала, так скажем, ну, точнее, родила и была основоположником развития различных танцевальных направлений, таких как хип-хоп, хаус, там, брейкинг и так далее. Нош ваньмыз соос нимасько урам эктонъёс. Потӥзы соос, кызьы валамон, урамъёсысь. Вордӥськиз та эктон ӧр Америкаын 70-тӥ аръёсын. Егитъёс люкаськыса крезьгур улсын мугорзэс вырытӥзы. Бӧрысь соос выжизы клубъёсы. Егитъёс пӧлы ӝог вӧлмиз. Таӵе эктонъёсты хореография залъёсын уг экто. Экто пӧртэм клубъёсын, дискотекаосын, урамъёсын. Урам эктонъёсы пыро хип-хоп, хаус, брейк-данс, крамп но мукет. Прежде всего, они отличаются музыкой. Это первое, да. И, во-вторых, они отличаются вокабуляром, да, то есть набором базовых движений. Каждый стиль, он подразумевает под собой наличие собственной музыки и собственной какой-то некой определённой базы. Да, но также нужно понимать, что каждое движение, его можно, в принципе, стилизовать, да, и принадлежность к тому или иному стилю, оно сразу видно, да, если вы увидите, что человек крутится там на голове, сразу работает стереотип, что это, скорее всего, брейк-данс, да. Если там человек что-то машет руками, там, делает, то вы поймёте, что, скорее всего, это хип-хоп. Таӵе эктон егитъёс пӧлын тросэзлы тодмо — брейк-данс. Эктыса, хип-хоперъёс, брейкингъёс батлъёсын жугиськизы, кусыпъёссы урод ке, ӧтё эктонъя батлэ. Кин умой эктэ, со ик ворме. Ма, али но таӵе батлъёс радъясько. Кин азьветлӥсь, вера эктон. Потому что каждое движение — это язык. Мы, когда танцуем в батлах или ещё на джемах, мы же разговариваем между собой. В многих батлах, например, в крампе, это токинг, ты говоришь что-то. Если джаз-фанк, ты что-то показываешь. Дэнс-холл, тоже есть определённые движения, есть батлы, есть, типа, я даю тебе добро. Эшшо одӥгез урам эктон — хаус. Таиз ӧр тужгес но матын дискотекаослы. Чикагоысь диджейёс ик сое ӵапак кылдытӥзы. Нырысь котьку но потэ крезьгур, куара, нош бӧрысь эктон. Он под электромузыку и, как сказать, больше направлен на работу с ногами. То есть танцуете именно ногами. Он немножко похож на сальсу. Ну, короче, всё в себе так собрался, стиля. Не знаю, вообще будто в мире другом каком-то нахожусь. Ещё музыка так погружает куда-то, непонятно куда. Вот. И в себя как волна так заходит, и всё, и танцуешь, вообще мысли выключаются. Да, ты правильно поставил. Молодец. Пять. Встали. Перепрыгнули. Егитъёслы матын урам эктонъёсты университетъёсын, колледжъёсын уг дышето ке но, вань эктонъя студиос, кытын котькудӥз быгатэ дышетскыны урам эктонъёслы. Урам эктонъёс туннэ азьланьтӥсько, выль шӧм пырто, туссэс вошто, пӧртэм выросъёсты ватсало. Огазеяло соосты мукет искусствоосын. Котькудӥз ачиз быгатэ малпаны соосты, мугорен суредатыны. Шӧдыса эктонэз, тӥ котькыӵе шулдыръяськонын быгатоды паймытыны калыкез. Эктэ, эктӥсь адями — со шудо адями. Мы за здоровый образ жизни, мы за то, чтобы выражать себя творчески, мы за то, чтобы нас, танцоров, вообще людей счастливых, да, было как можно больше. Нош али, Вероника, ми эктом танго. Со парный эктон, то монэ шӧдыны кулэ. Мон тонэ нуо, то мыным оскы. Ярам. Мон тазьы кошкисько. Ага. И тон пыдды ӝут. Яратӥсь сюлэмъёс Ижкарысь Воронцовъёслэн семьязы, Марина но Владислав. Валче вить ар уло, будэто пичи нылзэс, яратонзэс гомӟытӥз эктон. Раз, кружим. И поехали. Всё. Я в группе «Раболит» давал концерт недавно, посвящённый 9 мая. И соосын отын шудо вал, оркестр шудэ вал. И ми кызьы ке сцена вылысен адӟиським, мар-а, то ли со мыным подмыть кариз, то ли мар-а, кызьы ке но озьы вот. Синмаськи дыр, малы. Тоже там весь крест, там всё, танцор, всё. А ми-то шудӥськом, шудӥськом, а тут это большая сцена, всё. Озьы дыр, синмаськи. Эктон дыр милемыз всё-таки герӟаз, мынам потэ. Соин ик со мыным бызиз дыр, чебер эктӥсько шуыса. Владислав «Танок» ансамблин балетмейстер луыса ужа, 14 ар эктэ, кырӟа. Эктон улонын трос ма сётэ, шуэ Владислав. Ма эктӥсь адями нырысь ик адӟем карымон. Даже милям вот пиос оркестрын чапак вообще 100% мукетэсь, чем это, эктӥсьёс. Возьяс мукет, как бы, ветлэ но, это всё как бы капчи. И мон, наверное, бурдъяськисько сое адӟыса. Мужской пластика со ведь совсем мукет. Эктонын, тем более народной эктонын, пиосмурт кулэ зол пыдъёсын, зол киосын, мугорыд зол кулэ. Если мон сыӵе кужмо, может, ӧвӧл, но мынам пыдъёсы золэсь. Кузпалыз Марина Удмурт кун филармониысь «Золотая мелодия» оркестрын шудэ. Эктонлэсь кыдёкын мон, шуэ. Но крезьгур улсын мугорзэ вырытыны яратэ ик. Эктыны быгатӥсь кузпал вӧзын эктэмед потытэк но эктод дыр. Турттӥськом эктыны куддыръя, потаськом дискотекае, вальсъёс да мар да эктыны, то вот турске. Дышетӥськом мон сое куддыръя. С характером. Раз. «Танок» ансамблин трос егит синмаськымон нылъёс. Эктыку мыняно, синмысь синме учконо, синмаськонэз шудоно. Сыӵе эктонлэн куронъёсыз. Ну, малпасько, что, конечно, уг дыр уже. Мынам ведь, милям трос нылъёс, мынам ведь одӥг партнёрша ӧвӧл. Соос ваньмыз, ми вошъяськиськом пара со но. Италие но ветлӥм ук соин ӵош. Со «Танокен». Мынам вообще там вот воже потэ вал вообще. А сейчас это всё, что мон соосын но, это, тодматски нылъёсын, нормально, соос монэ тодо ини всё. Ма эктыны яратон семья улоназы юрттэ, яратонзэс эшшо но юнматэ. Керетон вакытъёсы но Владислав эктыны кутске, ки вылэ кутыса кышнозэ бергатэ. Марина соку ик буйга, вань уродзэ вунэтэ. Потэ ке, тӥледлы но мед синмаськозы шуыса, дэмланмы: эктэ. Эктэ мугорын, эктэ сюлмын, эктон но яратон герӟаськемын. Так, вот так и живём вместе. Танцуем, поём. Играем. Играем, конечно же. Нош малпасько, Вероника, тон вальс эктыны быгатод. Ну, вальс мон эктыны быгатӥсько кадь, но вообще мон, Егор, вань эктонъёсты быгатӥсько эктыны. Тазьы но, тазьы но быгатӥсько эктыны. Ӧвӧл, Вероника. Вальс со гань-гань эктон, мугорын озьы выроно ӧвӧл. Тазьы, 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 тазьы. Пыдъёстэ всегда ӵош лэсьтыны кутсконо, ӵош. Ещё раз, раз, два, поворот и пять, шесть, семь, восемь. Мужик поднимает руку, и девочка сразу туда хочет навернуться, да. Постарайтесь, девчонки, этого избежать. Бачата — это парный танец социальный. И сейчас социальные танцы — это некий новый, интересный язык общения, когда люди общаются не с помощью языка, там, звуков, жестов и так далее, а они общаются уже в паре с помощью телодвижений. То есть они находят общий язык благодаря танцу. Люди могут танцевать совершенно незнакомые, разного возраста, разного роста, разного социального статуса, из разных стран. Они даже могут язык не знать, там, японка и какой-нибудь удмурт, например, можно так назвать, русский и немец, русский и американец. Вот, но самое главное, чтобы эти люди знали примерно принципы, какие-то такие небольшие базовые правила этого танца, и тогда они уже могут друг с другом танцевать легко. Раз, два, три, подставили, и справа пять, шесть, семь, подставили, и пять, шесть, семь, восемь. И раз, два, три, и снова поворот. Пять, шесть, семь, восемь. Если мы рассматриваем там вальс, ча-ча, какие-то другие бальные направления, то это в первую очередь танцы направлены на твой личный результат. Это медали, кубки и так далее. А социальные танцы, они совсем не про это. Они про общение, про классное времяпрепровождение, про клёвую тусовку. Вот, это совсем другое. То есть тут тебя никто тут не гонит за наградами, за турнирами. Ты просто приходишь, занимаешься, получаешь удовольствие, приходишь на вечеринку, с кем-то пообщался, познакомился, нашёл общий язык, друзей, компании, жизнь у тебя стала лучше. Парни, будем, вот, чему мы именно учимся? Мы сейчас будем учиться немножечко, чуть-чуть вести девушку. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Мало кто в жизни управлял, например, мужчина управлял девушкой не так: «Иди ко мне сюда», а без слов, а именно движением руки, плюс ещё под музыку это делается. Раз, два, три, пять, шесть, семь. Мужчина, он в танце настоящий мужчина. Он берёт на себя ответственность, он берёт на себя роль, что я тебя поведу. А девушка, она настоящая тоже девушка, то есть она соглашается: «Да, я буду за тобой следовать». И когда мужчина в танце мужчина, девушка девушка, то есть следует за ним, танец реально получается. Я вообще пришла без партнёра, и очень было интересно потанцевать со всеми, кто мужчины пришёл. Смотрела только видеоролики и не знала, чего ожидать. Мне показалось, что он очень какой-то откровенный, интимный, и со всеми бы мужчинами я не смогла танцевать. Но на самом деле ты тут расслабляешься и вообще без проблем. Мне в ладони, я понимаю, что сердце замирает от такого номера, но всё-таки поддержим наших чемпионов, ведь они лучшие. В сторону, в сторону, в сторону, в сторону.